may paworas sa Labud, Kapampangan. At yuko kening sikat Kintaykyo Bridge king iwakunin alos payari na yung cherry blossom season kaya ni istaman natin pang aliwang tanaman natin sampaga dahil nga aliwa magumpisa nung mikakabulong makanyan man at yuta kening kadinalan at apulot metong kadinalan 40 metong pala naning kaya katamong Tegalugan series Tegalugan video. Dening amanong gamitan ko munikala na lang ni Pangunakan Roland Maniago dakla salamat lan uli daray munikala mo nakarakala gawang video at pang makasadya kanining kelistang hanggang mga adwa at lupa siguro video makagawa ko Kanya man, bayo kayo pag-umpisan, buri ko lamang din ng maya po oras. Deng sasawap ka na ako, ketang ating kayang gewang dita ka proyekto. Ian Manalo Salenga, John Erwin Lopez, ampoy Joshua Patrick Vidal. Takala salamat kayo uliyo agawa kitang gagawang ko dakala salamat. Ing mumunang amanong minunikala ng Roland magmakaawa. Ing magmakaawa Tegalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan ing magmakalunos ing katukina sisinok. Ing sisinok Tegalugan niya manayon niya kayong Kapampangan ing sisigok. Ing katlo may sunog manongye ing Kapampangan na may silab malalamaning may silab ing kapat kasabihan Tagalog ita actually wari laing ing Kapampangan ing mas manayon ng Kapampangan nito kasebyan ing katukina apakan ing apakan Tegalugan niya aliwa na maning apakan aliwa lapangan niya kasi apakan Kapampangan niya dapat yung apakan Tegalugan niya ing mas manayon ng Kapampangan dalpakan o kaya damusakan ing katukina kulugu Tegalugan niya ing mas manayon ng Kapampangan galigu ing katukina sampayan wari sampayan patse manyableta mong Pinipi Tegalugan niya isang payan mas manayon ng Kapampangan sa Blayan in Taulindili Alimango Tegalugan niya ing Kapampangan Ema yamu tanamo dakala salamat kaya kayo at sana kayo sasawang manalbi ka rin kaya katamong Tegalugan dake yula ka rin kaya kayong kaluguran ka rin timeline show ka rin yailuwang aguman Kapampangan kay Facebook pamalita yun banting upayang din kabalenta mo ababalo dala misana yung laking mas manayon na mga Pampangan at yula naman kayong YouTube din nung mag-subscribe kayo kaya ka na akong YouTube channel Ray J1 akit yun patse ma-upload lang yung YouTube itanamo takala salamat nung Kapampangan tamo may pangapampangan tamo din kaya katamong anak din kaya katamong apu pangapampanganan tala tala sana para gulang Tagalog hindi ka na ako nga po happy birthday at luwing banong ining nga po ko pag masusyan min kayang kebaitan niya medyo ipasial kay ni kayang Kintaykyo Bridge dakala salamat kay kayungan Luid tamungan